Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta ngrauhin pamargin adining karya Astiti Puja Atma Wedana nyatur rebah I Bagus Alit Dira ring jero Taman Bali Batu Mekem. Upacara puniki pinaka cihna bakti para prati sentana majeng Sang Palatra I Bagus Alit Dira. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta kasarengin antuk Sekda Badung I Wayan Adiarnama, Pecak Bupati Badung Anak Agung Gede Agung, Gubernur Bali terpilih I Wayan Koster, Wakil Ketua DPRD Badung I Made Sunarta, Wakapolda Bali, Wawali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, miwah moncoling krama sane siosan, rauh nyaksiang pamargin karya Astiti Puja Atma Wedana. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta ngaturang suksma majeng sapangrauh uleman sami sane sampun nyarengin ngrestitiang pamargin karya. Dudonan karya sane sampun saha jagi kamargiang minakadi upacara atiwa-tiwa, Atma Wedana Sarwa Prakerti, nyekah saha kalanturang antuk upacara mapandes majeng oka wiadin putunnyane I Bagus Alit Dira. Naka ngangané déwék pribadi, sapisanan pinaka murdaning jagat Badung, ngaturang parama suksma, utamanyané majeng ring uleman sareng sami, sané sampun prasida nodia ritatkala I Bagus Alit Sucipta kasarengin keluarga ageng sareng sami ngamargiang sané kabaos atiwa-tiwa Atma Wedana Sarwa Prakerti puniki. Bilih-bilih nangingin pamargi puniki nglantur inggian matatah prati sentana sané wénten ring keluarga ageng I Bagus Alit Sucipta puniki. Titiang sampun pastika ngrastiti dumugi pamargi puniki mamargi antar. Manggala prawartaka karya Ida Bagus Alit Sucipta maosang, upacara sané kamargiang puniki wantah pinaka cihna bakti para prati sentana majeng ring Sang Palatra I Bagus Alit Dira. Tiwa-tiwa niki kamargiang majeng ring aji titiang I Bagus Alit Dira. Nah, niki merupakan rentetan daripada karya dari ngaben. Nah, lanjut niki nyekah puniki, niki sampun puncak karya yang tanggal 12 hari mangkin. Nah, puncak karya niki sampun margiang, napi nika, Purwa Daksina, lantur bénjang nika nganyut untuk tanggal 15 nika nglinggiang. Tiang dengan diadakan karya puniki, dan niki merupakan bukti istilahnya bakti kami para sentana, para sentana Bagus Alit Dira bisa mamargiang niki supaya becik. Harapan tiang niki ring keluarga, mangda ja sayan nincap, mangda becik sareng sami, paras-paros ring sekeluarga sareng sami. Pucak pamargin karya jagi kamargiang ring tanggal 12 Juli warsa 2018, sané kalanturang antuk pamargin upacara nganyut saha nglinggihang ring tanggal 15 Juli sané jagi rauh. Joka Andi.